ia hoʻo meesi. Haofakiʻi ʻaki ia hoʻo meesi. Haofakiʻi ʻaki ia hoʻo meesi. He tau lotu. Tau kau ki he fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. ʻE Laumālie Māfimafi, haʻu ʻo ʻaʻahi ho kakai. Ko koe pē naʻe tupu ai ʻa homau ngaahi ʻatamai. Haʻu mo ha ivi mei he langi ʻo tufa ke mau fonu ai. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, kuo tau aʻusia e pongipongi foʻou mo fakakoloa ko eni. Ko e faiʻanga lotu hono nima ʻo e uike haʻamo ʻo e taʻu 2022. Ko e kaveinga lotu ke tau lotua he pongipongi ni ʻoku pehē mai, ko e fakamoʻui laumālie ʻa e fāmili. Ngaahi lēsoni huluhulu, Saame 124, veesi 1 mo e 2, Saame 127, ʻEfesō vahe 6 veesi 1 ki he 4, mo Taitusi vahe 2 veesi 1 mo e 2. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he pongipongi ni, ko hono 569 ʻo e himi ke tau hiva. Vakai ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ʻa siʻetau Tamai, ʻa ʻene fakahā ki ha kau angahala, ʻe ui pē tokua ko e fānau ʻa e ʻOtua. Mo kātaki te u lau atu pē ʻa e veesi 3, ka mou toki hiva mai ʻi he veesi fakaʻosi. Tala ʻe he Laumālie ʻoku moʻoni pē, ko hotau fakamaʻa kuo fai he taʻataʻa, ʻo ohi ʻe he ʻEiki ki hono fāmili. Veesi fakaʻosi, kae huanoa ka fai ʻetau femātaaki, hā hono angatonu ʻo sio taʻepūlou, toki liliu ai au ʻo maʻu hono tatau. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e taha pē. Ko ʻImanuela, ko Sātai Sihova, ʻEla ʻEloha ʻa e ʻAfiona. ʻOku tāpuhā ho huafa mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Mau ʻunuʻunu mai he pongipongi ni mo e loto ʻapasia moʻoni, ke hiki feilaulau e fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻI he houngaʻia ʻemau moʻui, ʻo fakatūʻuta lelei kimautolu ki he taʻu foʻou ni. Fai mai ʻa e fononga mei he taʻu kuo maliu atu, ko hai naʻe taki homau hala fononga, ka ko koe pē Sīsū. Ko e tumutumu ia ʻo e fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, mau fakamoʻoni fakataha mo e fatu Saame, ka ne taʻeʻoua hoʻo kau mai, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Ke pehē ʻetau lea he pongipongi ni, he uike haʻamo ʻoku tau fonongaʻia, ko e leʻo pē ʻo e fakafetaʻi mo e tuku kolōlia. ʻOtua Māfimafi, mau vete atu kimautolu kiate koe ʻi he loto fakatomala moʻoni, ʻI heʻemau ʻiloʻilo pau, ko e kau angahala kimautolu ʻi ho ʻao. Taʻetaau mo taʻefeʻunga ʻemau moʻui ke lau ko hoʻo fānau. Mole ke mamaʻo haʻamau fakafeangai ʻe hoa mo taau, mo ho hangai fofonga mai. Ka ʻoku mau hūfanga atu pē ʻi ho taʻataʻa ne lilingi he funga kolosi. Koeʻuhi, ko kimautolu faʻahinga ʻo e tangata. ʻApā Tamai, fakamolemoleʻi kimautolu. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua ʻi hoʻo ʻofa kuo hā ʻi he siasi. ʻOku lelei pē fānau ʻa houʻeiki. ʻOku lelei pē ʻa Mafuaola mo Pakisonasi. ʻA matāpule. Mau fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e faifekau ʻo e vāhenga, Sione Uēsile Tuʻakoi mo hono fāmili. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē faifekau mālōlō, Fifita Mālohi Langoia mo hono fāmili. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē faifekau ako Makalufu Kakala mo hono fāmili. Mālō hoʻo kau he setuata lahi, Teputepuʻimaka Metuisela mo hono fāmili. Fakafetaʻi ʻoku lelei pē ʻa e sekelitali lahi, mo e kau sekelitali kotoa pē ʻo e siasi, mo honau ngaahi fāmili. Mālō hoʻo kau he ongo faʻahifale, kau ngāue kotoa pē ʻo e siasi, talavou mo e finemui, aʻusia ʻemau fānau. ʻOtua Māfimafi, mau hapai hake kotoa pē siʻi kau taulaʻeiki mo honau ngaahi fāmili ki he fatafata ʻofa ʻo e ʻAfio. Fakafonu kelesi mo ha ivi ʻoku lahi, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻi ho sino hā mai ka ko e siasi. Tāpuaki mai mo ke fakamonūʻia. Mau hapai hake ʻa e kau ngāue kotoa pē ʻo e siasi mo honau ngaahi fāmili, ke tāpuaki mai mo ke fakamonūʻia. ʻEiki lelei, ʻikai ngalo ʻemau fānau, ko e ngaahi tofiʻa naʻa ke foaki ke tauhi. Mau toe momoi hake pē kiate koe, ʻe ʻOtua. ʻI he hokohoko ʻaho pē hoʻo tauhi mo ke maluʻi kinautolu ʻi he hala fononga ʻo e taʻu ko eni. Tāpuaki mai mo fakamonūʻia. Mau manatua e Kōviti 19, ʻOtua Māfimafi. Ko ʻemau lotu ia ʻaki ʻemau tui mo falala kakato ki ho ʻAfio. ʻIkai ha meʻa ʻe faingataʻa kiate koe Sīsū. Tokoni mai ʻEiki siʻemau ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻoku nau moʻua ʻi he mahaki fakamāmani lahi ko eni. Fakavave pē ha taimi ke nau maʻu ha moʻui lelei. ʻIkai ngalo heʻemau lotu ʻOtua ʻa e loto fale ʻo e tangataʻeiki faifekau. Mo e teu e fakahekeheka ʻa e tangataʻeiki faifekau mālōlō. Mo e tamai, ko e kui, ko e paionia ʻo e siasi Uēsiliana ʻo e taimi. Ko ʻemau lotu ia hoʻo nonga ke lotolotoi ai pē ʻi he loto fale ʻo e faifekau. Pea pehē ki he fāmili hono kotoa pē. Mau lotu koeʻuhi ko e kaveinga kuo tuku mai ke mau fai hono lotua. ʻOku pehē mai, ko e fakamoʻui laumālie ʻa e fāmili. ʻOtua Māfimafi, kaunanga ia ko e meʻa vaivai. Tokoni mai ho Laumālie ʻo fakalea hoʻo folofola. Pea ke fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi mo e tānaki. Mau kumuni ia homau ngaahi loto ʻo fononga mo ia ʻi he taʻu foʻou ko eni. ʻOatu atu kimautolu ke ke meʻangāueʻaki neongo ʻemau taʻetaau. Fakakakato mai ʻa e ngaahi lotu mo e hū ʻoku hake atu. Mau kole eni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho huafa. Ke haʻu mai hoʻo pule, ke fakahā ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi he langi. kaveinga ʻoku pehē mai, ko e fakamoʻui laumālie ʻa e fāmili. Fakafetaʻi ʻi he hoko ʻa e folofola ko e kāpasa ki he lotu mo e moʻui ʻa e fāmili. Fakafetaʻi foki ʻi he ngaahi ʻōlita fakafāmili mo e ngaahi akonaki moʻui ʻa e tamai mo e faʻē ki he fānau ʻi he ngaahi houa lotu fāmili. Huluhulu ia mei he Saame 124, veesi ʻuluaki mo e ua. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola: Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki, ke pehē muʻa ʻa e lea ʻa ʻIsileli. Ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki ʻi he ʻohofi mai ʻa e kakai. Mo e Saame 127, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Ka ʻikai langa ʻe Sihova ʻa e fale, ko e ongosia ʻa e kau langa, ko e kulanoa pē. Ka ʻikai leʻohi ʻe Sihova ʻa e kolo, ʻoku ʻā tuʻungaʻa pē ʻa e tangata leʻo. Ko e kulanoa hoʻomou ʻā hengihengi, hoʻomou mohe tuai, hoʻomou kai ʻa e mā ʻo e ongosia, he ʻoku ne foaki tatau pē ki hono ʻofaʻanga, kae mohe pē ia. Vakai, ko e fānau ko e ʻinasi meia Sihova, ko e totongi ʻoku ne ʻomi ko e fua he manava. Hangē ko e ngaahi ngahau ʻi he nima ʻo ha toʻa, pehē ʻa e ngaahi foha ʻoku te maʻu kei talavou kita. Monūʻia ka ko e toʻa ʻoku fonu ai ʻene hōfangahau na, ʻe ʻikai mā ʻa e faʻahinga ko ia, ʻo ka nau kālea mo honau ngaahi fili ʻi he matapā. Ko e konga ʻo e hūfia. Ke tau hūfia ke mahuʻingaʻia ʻa e tamai mo e faʻē ʻi hona fatongia fakaʻotua, ko e tauhi mo tataki ʻa e fāmili ki he ʻOtua. Pea ke fakafonu akonaki moʻui ʻa e loto fale kotoa pē ʻi he loto fale fāmili mei he Tohi Tapu, kae ʻumaʻā he tōʻonga moʻui fakaʻaho ʻa e mātuʻa ʻoku akoʻi fakaʻaho ʻaki ʻa e fānau. Huluhulu ia meia ʻEfesō vahe 6, veesi ʻuluaki ki he 4. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: ʻA e fānau, mou talangofua ʻi he ʻEiki ki hoʻomou mātuʻa, ko hono totonu ia. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ko e ʻuluaki fekau ia ʻoku ʻi ai hano talaʻofa, ka ke monūʻia, pea ke nofo fuoloa ʻi māmani. Pea ko kimoutolu ʻa e ngaahi tamai, ʻoua te mou fakaʻitaʻi hoʻomou fānau, kae akonekina ʻaki ʻa e tautea mo e valoki ʻa e ʻEiki. Ko Taitusi vahe 2, veesi ʻuluaki mo e 2. Ka ko koe ke ke lea ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku taau mo e akonaki haohaoa, ʻo pehē, ko e meʻa ki he mātuʻa tangata, ke nau fakaʻehiʻehi mei he konā, ke nau anga maʻopo, ke nau anga fakamaʻumaʻu, ke moʻui lelei ʻenau tui, ʻenau ʻofa, ʻenau kātaki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi hono ua te tau toe hiva ai, ko hono 669 ʻo e himi, 619, ke tau hiva. Siʻi lata muʻa ki Pētani ē, kau hoko mai ko siʻo fale. Ko eni hoku laumālie ʻoku ou fuʻu liʻaki pē ke faite ki ho vaʻe. Kātaki te u lau atu pē ngaahi veesi ko eni ka ta toki hiva mai ʻi he veesi fakaʻosi. ʻE kāmaaki hoku loto ke fai ha ʻū meʻa maʻau. Ka ko eni ʻeku poto ke tali hake hano tō ʻa e meʻa naʻe teu maʻaku. Mālie ʻa e nofo lotoʻā, kau fie loto faleʻia, ʻe sio tonu ho fofonga, ʻave ʻa e loto kuo toʻoa, ʻo hanga kia kita. Maʻata, Lasalosi, Mele, kuo nau hiki ki he langi, ko loto ke ke afe pē kiate au ʻo lau pehē, ko Siope tangi. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki. Fakatapu kia Mafuaola, mo Paki Sonasi, mo haʻa matāpule. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau pule. Fakatapu ki he faifekau ako mo hono fāmili. Fakatapu ki he setuata lahi. Fakatapu atu ki he setuata ʻo Mafuaola Ua mo hono fāmili. Fakatapu atu ki he kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e siasi. ʻUmaʻā ʻa e sola mo e vūlangi ʻoku tau kau fakataha he pongipongi ni. ʻOatu e fakatapu makehe mo e kaungā ngāue kotoa pē ʻi he uike haʻamo ʻo e taʻu ko eni. Kae tuku ke u fai pē ha kiʻi poupou nounou, koeʻuhi ko e kaveinga kuo tuku mai ke tau lotua ʻi he pongipongi ni. Ka kimuʻa ia, ʻoku ou fakafetaʻi ki hoku ʻOtua, koeʻuhi ko e fai maʻaku. ʻOku ou lau monū, mo lau tāpuaki, mo hoku kiʻi fāmili. ʻI he Saame 124, ʻoku uki ai ʻe Tēvita ʻa e kakai ʻIsileli ke nau fakafetaʻi mo fakamālō ʻi he kau mai mo kinautolu ʻa e ʻOtua ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Ko honau hala fononga naʻe ʻikai faingofua. Lahi e ngaahi faingataʻa mo e fili. Ka naʻe tau ʻa Sihova maʻa kinautolu ʻo nau ikuna. Pea ʻoku totonu mo taau ke kalanga kotoa ʻa ʻIsileli, ka ne taʻeʻoua ʻa e kau mai ʻa e ʻEiki. Ko e kalanga mei he loto houngaʻia ʻi he ʻiloʻilo pau, ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻEiki, ko e fakaʻofa ē ko kinautolu. Ke pehē muʻa ʻa e hiki ʻetau fakafetaʻi he pongipongi ni, ʻi he kau mai ʻa e ʻEiki ʻi hotau ngaahi fāmili. ʻOku talanoa e Saame 127 ki he ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he langa ʻo ha fale, fonua, pea mo e fāmili foki. ʻA e mahuʻinga ke kau ʻa Sihova he langa ʻoku fai. Ko ʻene kau mai he langa hotau ngaahi fāmili, ʻe nofo melino, pea malu mo hao hotau ngaahi loto fale. Kau fokotuʻu atu muʻa ʻa e meʻa ke fai ʻaki ʻetau langa fāmili. Fai ʻetau langa fāmili ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ke hoko ʻene folofola ko e kanoloto ʻo e fāmili. Fai ʻaki ia ʻetau akonekina e fānau. He ko e fānau ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ke tauhi. Tauhi ʻaki. Ke ke tauhi ʻaki ʻa e folofola. Ko ia ʻe siasi ʻo Mafua Ola Ua, tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he hoko ʻene folofola ko e kāpasa ki he fāmili. Fai ʻaki hotau akonekina, fai ʻaki hotau fakatonutonu, fai ʻaki hotau fakamelino, pea fai ʻaki ʻetau talanoa ʻi hotau ngaahi loto fale. He ka ʻikai kau ʻa Sihova he langa ʻoku tau fai, ko e kulanoa pē mo e ongosia. Ko e konga ʻo e hūfia. Hūfia ke mahuʻingaʻia ʻa e tamai mo e faʻē ʻi hona fatongia fakaʻotua, ko e tauhi mo tataki ʻa e fāmili ki he ʻOtua. Pea ke fakafonu akonaki moʻui ʻa e loto fale kotoa pē ʻi he loto fale fāmili mei he Tohi Tapu. Kae ʻumaʻā ʻa e tōʻonga moʻui fakaʻaho ʻa e mātuʻa ʻoku akoʻi fakaʻaho ʻaki ʻa e fānau. Huluhulu ia ʻi he tohi ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 1 ki he 4, mo Taitusi 2 veesi 1 mo e 2. ʻOku talanoa e ʻaposetolo ko Paula ʻi heʻene tohi ki he kāinga ʻEfesō, ki he anga ʻo e fetauhiʻaki ʻa e fānau pea mo e mātuʻa. Ko e fatongia ʻo e fānau, ke nau talangofua mo fakaʻapaʻapa ki he mātuʻa, he ko e fekau mo e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku muimui mai ʻi he fekau ko ia ʻa e monūʻiaʻanga ki he fānau. Ko e mātuʻa leva ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ke fai hona fatongia fakaʻotua, ko hono akonekina mo tākiekina e fānau ki he ʻOtua. Pea ko e akoʻi ʻo e fānau, ʻe fai pē ia mei he folofola moʻui ʻa e ʻOtua. Ko eni pē ʻa e ako moʻui ke fakafonu ʻaki ʻa e fānau. Ko ia pē ʻa e fakahinohino mo e maama ke fononga ʻaki e fāmili. Tala mai ʻe he folofola ke ʻoua ʻe fakaʻitaʻi e fānau, ka ke fakalotolahiʻi mo fakaʻaiʻai kinautolu ʻi honau mālohinga ʻe fakalakalaka ki muʻa ʻenau moʻui. ʻI he fakahinohino ʻa Paula kia Taitusi, ʻoku ne fakahā mai ʻa e tōʻonga moʻui ke hā mai mei he mātuʻa, ke nau fakaʻehiʻehi mei he faʻa konā, ke nau anga fakamaʻumaʻu ʻo mapuleʻi e ngutu, he ʻoku ʻi ai e telinga ʻoku fanongo. Ke anga maʻopo, ke nau ʻofa, ke nau faʻa kātaki, pea ke hāsino ʻena tui ʻOtua mei he tōʻonga moʻui, pe ko hono ʻai mahino ke na moʻui ʻaki e folofola. Ko e uki ia ʻo e pongipongi ni, tau hiki fakafetaʻi ki he Māʻolunga Taha. Ke tau hūfia, ke mahuʻingaʻia ʻa e tamai mo e faʻē ʻi hona fatongia fakaʻotua. Ko e tauhi mo tataki ʻa e fāmili ki he ʻOtua. Pea ke fakafonu akonaki moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he loto fale fāmili mei he Tohi Tapu. Kae ʻumaʻā ʻa e tōʻonga moʻui fakaʻaho ʻa e mātuʻa ʻoku akoʻi fakaʻaho ʻaki ʻa e fānau. Siasi, ʻoku ou fakaafeʻi kitautolu he pongipongi ni ke tau lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e tau tūʻuta moʻui ʻi he taʻu foʻou ko eni. Pea ke tau lotua ʻa e ngaahi loto fale kotoa pē ʻo e siasi ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fakaafeʻi atu ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻAfiona. Fakafetaʻi mo e feinga loto ʻo e nima eni. Fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻO e hake, ke uike haʻamo, uike tō taʻu, ke fai ʻa e utu taʻu. Mau fononga, mau fononga Kalisitiane, he hake, hake. Mau ʻilo ko e Fononga, fononga lōloa, ʻilo ko koe pē ʻa e fāmili, siasi. Kau mai ngaahi ʻōlita fakafāmili. Mo e fonua. Ke ʻoʻi ai ʻa e fakamoʻoni, fakamoʻoni pē Saame 127, langa ʻe Sihova ʻa e fale, poto kulanoa pē ʻa e kau langa. Mau tui ʻoku ʻikai ko e kau mai pē ʻa Sihova, ka Sihova te fai hono fakaʻuta fononga mau fāmili. Tāpuaki mai, ʻuluaki kaveinga, ʻuluaki fia e fakataha, ko e fongi mai pē ki heʻemau moʻui, mahuʻinga e nofo ʻa e fāmili, mahuʻinga e nofo ʻa e sosaieti, mau nonofo ni, ʻe tuʻu lotoloto ai ʻa e folofola, ke fai homau loto lahi, fai homau taki fononga, fai e kāpasa folau, fai hono takitaki tonu kimautolu, nofo ʻa e fāmili, ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Fakafetaʻi, fakafetaʻi hoʻo folofola ʻia Sīsū. Langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, meʻa te u huluhulu ai, faʻitoka, kau hono tangata, kau hono Sīsū. Fakafetaʻi, tāpuaki ʻa e folofola, nofo ʻa e fāmili, langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki. ʻIa pehē ko e feinga loto eni, ʻi kona e uike mahuʻinga ko eni. Ko hapa ia ko e lotu fakafetaʻi, koeʻuhi ko e tangataʻeiki faiako ʻo e potu moʻui. Koeʻuhi ʻoku ne ʻoange mai he ope, ʻEiki, ʻe ʻapi ko Filipai. ʻEiki, ʻe hono hoa. ʻIa, hai, ta, ʻEiki. Ka fekina kinautolu, ʻEiki, fatongia mamafa. ʻA e ui, mo pili ki ai ke na tauhi e tala. ʻEiki, ʻaho pa. Mau fakatapu ki he ʻOtua ke nau mahu laumālie māʻoniʻoni. ʻI honau loto. ʻOhi, fatongia, ʻEiki, teu. ʻA e uike haʻamo ko eni. Ke fakakakato kotoa pē he uike ko eni. Fakakoloa. ʻE Laumālie ʻo e ʻEiki. Fakakoloa kotoa e kau failotu. ʻEiki, mahino ko ʻemau tokonaki. ʻOhi ko e hala fononga ai. ʻOhi ko e hala lōloa ʻoku mau fai he taʻu ko eni. Ko e mau ke mau ʻilo, ke tataki pē kimautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tāpuekina mai kimautolu kotoa pē, fale siasi mo tāpuekina mai ngaahi lotu, ko e heke nai. Fakafetaʻi ko ngeni. Ko e lala pē ke ko. Fakakoloa mai ko ngeni. Huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻA ko mau fakamoʻui. ʻĒmeni. Ala atu ʻa e failotu ʻa e fefine, mo lotu atu ki he ʻAfiona, fai tāpuaki mai. Mālie kau fakataha mo e tamaioʻeiki, te u hiki e feilaulau. Ke fai tāpuekina kimautolu. ʻAi fakataha mai ʻemau lotu, he ko e pē kakato, he huafa ko ena pē ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki, homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e meʻa mo e puke faingamālie ko eni ke fakakakato atu e ngaahi fatongia ʻa e siasi ki he kahaʻu. Ka kimuʻa ia ʻoku ou fakafofonga atu e talamonū atu kiate koe failotu, Tokase Mataele, koeʻuhi ko e kātaki ho taimi ka ke lava mai ʻo tuku ha koloa maʻa e siasi. Pea ko e fakatauange pē ki he ʻOtua ke ne kei fakamonūʻia ai pē koe. Pea pehē ki he ngaahi fatongia kuo ui he ʻEiki kiate koe mo ho fāmili. Ko e failotu eni hono nima eni kuo tau ikuna ʻi he pongipongi ni. ʻOku tau hoko atu ki he feinga lotu hono ono ʻa e efiafi, ko e tangataʻeiki faifekau ia, Mano Kafoa. Tuakoi ko e fai hono fakakakato kitautolu ʻa e efiafi. Pea, ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu, hoʻomou tokanga mai ki heʻetau ngaahi uike lotu ko eni. ʻE ʻalu e uike ʻo tali mai mei muʻa. ʻOatu pē muʻa ke kei ʻomi he kelesi mo e ivi e Laumālie ʻo e ʻEiki kiate kimoutolu kotoa pē. Ko e fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e uike haʻamo ko eni. Mahalo ko e ngaahi meʻa pē ia ʻoku manatuʻi ke toki ʻa e meʻa ʻoku taʻomia, toki fakahoko atu he kahaʻu. Mālō. Kimuʻa pea tau hiva tuku, te u fakahoko atu ʻetau kaveinga ki he efiafi. ʻOku pehē mai, ko e fāmili, tamai, faʻē, fānau, mo e makapuna. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fāmili kotoa pē, fāmili ʻoʻou mo e fāmili ʻoʻoku. Ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau ngaahi tamai, faʻē mo e tokoua, kae ʻumaʻā ʻa e fanga makapuna. Ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko kinautolu kuo muʻomuʻa atu, pea mo kinautolu ʻe toki hokohoko mai ke fakamoʻui ʻa e fāmili. Hūfia e ngaahi taumuʻa langa hake mo malu ʻa e tamai mo e faʻē, ke ako lelei mo ʻulungaanga lelei mo falalaʻanga ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi he fāmili mo e kāinga. Ke tau hūfia ke hoko hotau ngaahi fāmili ʻo hangē ko e fāmili ʻi Pētani, ke lata ai ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ke melino mo feʻofoʻofani mo fetokoniʻaki ʻa e tokotaha kotoa pē. Ngaahi lēsoni huluhulu, Saame 72, veesi 18 mo 19, Saame 133, mo Sione vahe 1 veesi 10 mo 11. Ko e kole ke u puke ʻa e faingamālie ko eni ke fai e kiʻi fakamālō tuʻu ni. ʻEiki Tamai ʻEiki, ʻEiki ko Tēvita Lātūhoi, ʻi he ʻofa naʻa ke fakaaʻu mai, lave ai ʻa e finemotuʻa tuʻu ni mo taʻeʻiloa. ʻOku hounga ʻaupito hoʻo ʻofa mo e ngāue ʻosi ke avelenga ʻi he lotu lelei ʻa e ʻEiki. Tauange mo Sihova ke ne fakaʻuha atu ha ngaahi tāpuaki lahi, ha ngaahi monūʻia maʻau mo e fāmili foki. ʻOfa lahi atu Tēvita. Mālō. Mālō. Ko e folofola himi ʻe tau hiva tuku ai, hono 510 e himi. 50. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale mo e koloa. Te u lau pē veesi 2 mo e veesi 5 ka ma toki hiva mai he veesi fakaʻosi. Hoku ongo nima ē te na ngāue pē maʻau, tapu foki hoku vaʻe ke na fai pē hoʻo fekau. Loto mo e ʻatamai, ko ho puleʻanga ia, kuo tuʻu taloni ai, tala ai ho fatongia. Veesi fakaʻosi, meʻa taʻetaau pē moʻoni, hono ʻuke pē siaʻa. ʻOua ʻEiki ʻe momoi, he ko siʻoku ngataʻanga. Fakamolemole Toa, te u fai atu ʻa e lotu. Te u fai atu ʻa e lotu pea ke toki kelesi, ē? ʻIa. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi he mau hoko mai ʻa e siasi ki he hikinga hono nima, pea mo e lotu hengihengi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni, mau ʻunuʻunu mai tā e houa, pea mau ʻunuʻunu mai ki he Saione ni, mau ongoʻi e lave mālie mai e tāpuaki e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo mau ʻinasi ai. Ka mau ō mai ʻo fanongo hake ki he niu vākai ko ho kaunanga ena, ʻo fongi kimautolu fekauʻaki pea mo e tāpuaki ʻa e nofo ʻa e fāmili. Pea fai ai ʻemau lotu, ʻemau fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko e fāmili ʻoku mau nofo ai, pea mau hao ai, he ʻoku mau ʻilo ko hono ʻulu ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ke ngata ai, pea hūfia kimautolu he konga hono ua e kaveinga, ke hūfia kimautolu ki he mahuʻinga ʻo e nofo ʻa e fāmili. Pea moʻoni ʻa Saame 127, ka ʻikai langa ʻe Sihova. ʻOku ʻikai ko e kau mai pē ʻa Sihova ki he langa, ka ko Sihova te ne langa homau fale. Pea ko e hūfia ia ʻoku fai ki siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē kotoa pē, moʻoni fakahinohino kuo fai hoʻo kaunanga mei he niu ʻākai. ʻE ʻOtua, te mau fai e ngaahi lea kotoa pē ʻoku mau fai, tamai pea mo e faʻē, he ngaahi kuonga faingataʻa ko eni, ko e akonekina ʻaki pē ʻa e folofola siʻemau fānau he ngaahi kuonga ko eni. Pea ko ʻemau lotu ia ʻEiki kau fakataha pea mo e lotu kuo muʻaki, ʻa e ʻōlita feilaulau hono nima Mafua Ola ua he ʻaho ko eni, ʻa e ʻofongi e ngaahi tamai pea mo e ngaahi faʻē kotoa pē, loto fale ʻo e siasi, ʻa e ngaahi loto fale ʻo e fāmili, ʻa e mahuʻinga ʻemau nofo hifo ke uki ʻa e loto fakafāmili, mau nofo hifo ke uki ʻa e tuʻulotoloto ʻa e folofola ʻi heʻemau tokāteline mo ʻemau feohi fakafāmili kotoa pē. Fakafetaʻi Sīsū, mau ongoʻi pē kafo homau laumālie, mau ngaahi tōnounou fakaetamai, fakaefaʻē, ke fai e tauhi e ngaahi tofiʻa kuo ke foaki ki homau ngaahi loto fale. Kae ʻumaʻā hono tutu maʻu pē ʻa e mataafi, pea ko e matānavu ʻo e nofo fakafāmili, ʻEiki, ke māfana ʻemau nofo fakafāmili ko e ʻuhinga ko koe Sīsū. Pea mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona maʻu kaveinga. Pea hangē ko e hūfia pē ʻoku fai ʻa e ʻAfiona, hūfia ko e hoko ʻa e taʻu 2022, ko e taʻu ia e nofo ʻa e fāmili. Hangē ʻoku tala mai he māmani ʻa e faingataʻa ʻa e kolona vailasi ʻoku ne tākafia homau māmani, kae fakafetaʻi. Ko e taimi faingamālie ia ke mau nofo hifo ʻa e fāmili. Nofo hifo e ngaahi tukui ʻa ʻōlita feilaulau e ngaahi loto fale e fāmili ke fakamahuʻinga, ʻunuʻunu mai tamai mo e faʻē, ʻunuʻunu mai tuongaʻane, tuofefine, fakamokopuna, ke ʻomai ʻa e folofola ke ne hanga ʻo akonekina, fakamaama kimautolu. Fakafetaʻi Sīsū e maʻu koloa ko ia ʻEiki. Siʻo kaunanga eni vilingia niu ʻākai, siʻene moʻui pea mo ʻene pole ʻEiki ke fai hono malangaʻi ʻa e kosipeli ʻa e ʻEiki. ʻI he ui kuo fai he ʻAfiona, fakafou mai he vahevahe ʻo faifekau, siʻi lave ai ho kaunanga. Pea ko ʻemau lotu ia ke tāpuekina mai pea fakamonūʻia. Tāpuekina mai pea fakamonūʻia siʻene moʻui, siʻene vīsone, siʻene ʻamanaki, siʻene ngaahi hala fononga kotoa pē siʻene moʻui ʻEiki, kae meʻa tēpū ʻa ʻene pole ʻene moʻui ke ne tuʻu fakataha mo haʻa Kalisitiane he ngaahi kuonga fakaʻosi ko eni ke malangaʻi ʻa e kosipeli ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina fakataha e mānava kuo tō mei he niu ʻākai, ʻinasi ai e Manuokafoa, mo faifekau, ʻapi ko Filipai, Haitelenisia, kae ʻumaʻā siʻi Lea Rachel, pehē kia Olga mo Wesley, ʻEiki, neongo ʻoku kei ʻepa e tangataʻeiki, faifekau mālōlō ʻi Faletoliʻa, fakakakato hono ngaahi fatongia he kahaʻu na, pea ko ʻemau lotu ia ke tāpuaki ʻa e nonga mo e fiemālie ko ia ʻe siʻi loto fale ʻo Manuokafoa, kae ʻumaʻā e fāmili. Koloa e ʻaho ni, ʻinasi ai ho setuata, kae ʻumaʻā e toenga siasi, toenga ngaahi mēmipa homau ngaahi siasi, neongo ʻoku ʻikai ke nau kau mai he Zoom link ʻo e ʻaho ni, ka ʻoku nau mamata mai pē he ope fakataha mo siʻi ngaahi fāmili. ʻOku nau kau mai ʻo mamata mai he hūfia e kaveinga hono nima e uike haʻamo homau siasi. Kae ʻumaʻā e Uēsiliana kotoa pē he tapa e kolope, ke tāpuekina kimautolu pea fakamonūʻia. ʻEiki, ko ʻemau lotu mo ʻemau hū, hanganaki atu homau laumālie ki he efiafi na, hikinga hono ono ʻo e uike haʻamo ni. Langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. She's muted. Mālō, mālō. Mālō, mālō, mālō Toa. Mālō te setuata, mālō faifekau. Mālō. ʻIo, mālō ʻaupito, mālō Toa. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō faifekau. Mālō. Pehē pē tau lotu ai pē kiʻi hū, pehē atu pē ngaahi fakafokifā pehē pē ka tonu pē ke fakakakato pē ʻa e lotu huufi ke siʻi tāpuekina, mālō hoʻo fai fatongia he ʻaho ni. Mau ʻinasi ai kae ʻumaʻā siʻi ngaahi loto fale kotoa pē. Fakamālō atu ki he setuata, kae ʻumaʻā siʻi toenga siasi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e loto fale ʻapi ko Filipai, hangē ko e lea ʻoku tau fai, tau mamata atu pē ki ai, mau ongoʻi tau maʻu ivi. Hoko atu e ngaahi ui mo e ngaahi fatongia kotoa pē. Fakamālō lahi atu siʻi kau fefine, ʻoku ou tui pē hangē ko e lotu hake, ʻoku ʻi ai pē siʻotau taha ʻetau kau mēmipa, ʻoku nau siʻi mamata mai pē mei he ope, ʻikai ke nau lava hū mai, kau atu pē heʻetau lotu, hangē ko e siʻi Lupe, ʻoku mahalo naʻa ku ʻaʻahia atu e loa he feituʻu ko ia, he ʻio ke tau lotu atu pē. Mālō Vuna, mālō ʻaupito ki he loto ʻapi ʻo Kaleli, ʻe Tailiili, kau Malufe, kau mai fāmili kotoa pē. Vuna, mālō ʻaupito, mahalo ʻoku ke fanongo pē te ke moʻua he Falaite, ke haʻu ʻo maʻu lotu he ʻaho ni, ē. ʻIo. Ko ia, fakatokanga atu pē ʻetau ngaahi meʻa, manatuʻi ʻoku nofo pē polisi mo setuata fale, lēkooti pē, ʻo hangē kiate au ʻalu pē ʻetau lotu mo e anga lelei ʻaupito ʻetau lotu, ko e efiafi Falaite ia toʻo mai ʻetau tohi, fai ʻetau fakamaau, lahi ʻetau ngaahi fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa. Ke fakakakato. Kae kehe, mahalo ko ia pē, kau, mālō ʻaupito, tau look forward ʻaupito ki he efiafi. Mālō. Mālō. Fakamoʻua mo Tina ko ena mohe. Lolotonga pē ʻene lelei atu. ʻIo. Faifekau, ʻi ai ha meʻa ke tokanga ki ai? ʻIkai, mālō. ʻIo, mālō ʻaupito. ʻIo, ʻofa atu mo Folo. ʻIo, ʻofa atu. ʻIo, tau toki feʻiloaki efiafi. ʻIo. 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 Faifekau.